Cobot tiene como particularidad que de esta base se puede fabricar un carro, un pequeño carro o una mesa y lo podamos transportar o mover para las diferentes áreas que se nos exige ahora sí que en nuestro día a día. Podemos llevarlo hasta una estructura de metal, podemos ponerle inclusive a imanes y pegarlo para poder hacer las configuraciones o las programaciones que se requieren en el momento de la aplicación. Así es. Podemos soldar inoxidable, podemos soldar aluminio, podemos soldar aceros tubulares, pues nos da la ventaja de poder aplicarlos con diferentes parámetros de zigzag para diferentes acabados que quisiéramos tener en nuestro taller.